nikum Church Council kan tuah lio ah khan kan ram a buai tuk ruangah thong 50 te hi cu kan ram caah hmang ko u tiah relief committee pakhat nan kan serpiak i Church Council nih thong 50 hmannak nawl kha nan rak kan pek. A buai chinchin ni cu a buai chinchin ruangah cun general meeting kan tuah i general meeting ah khan ting khat nan kan chap i cu ting khat a pahnih ahcun ting khat le thong 50 kha kan ram buainak kong ah herh ding in hmang ko u tiah relief committee sinah khan nan kan pek. Kan hman cuahmah lio kan hmang thlu deuh rih lo. Hriam ca hin zatceo cun humanitarian work kan ti la cu khi bawmhnak facang le chiti le si le ai cawknak dingah zatceo in i hmang usih ti kha nan duh ning a si. Hriam ca zong cu kan kuat cuahmah. Le cu lakah cun Hakha CDF, Senthang CDF, Zokhua CDF, Zophei CDF kha kan kuat hna i a kuat in Thantlang CDF le CNF tu hi cu nangmah na tlun lai caah va phur ko tiah an ti i keimah kha cu phaisa cu phurh ding in kai thawh. Keimah kha cu a biapi cu The Pastor Fellowship kan timi kan rianṭuannak kha va zoh ding in Pastor Fellowship nih rian in ka fialmi si. Columbus Junction ah khin Carson Chin Baptist Church timi an um i cu an pastor Reverend Benjamin Sangbawi he kan tlung. Anih Reverend Benjamin Sangbawi te hi CBCUSA ah si loin hlan lio i Mid America kan rak timi hna khan si an chairman a si ve. Atu ahcun Chin Evangelical Churches of USA tiah an i ti ve i kanmah pahnih cu kan tlung. Kan Khrihfabu nih nan ka rawtmi pek ding nan timi tu cu CNF caah dollar 12,000 le sorry CDF Thantlang caah dollar 12,000 le CNF caah dollar 5,000 si i CNF 5,000 kha cu a facang bak in na va phurh hna lai ti si i a facang in ka va phurh hna i CDF Thantlang ca tu kha cu a phaisa tu in ka phurh hna. April ni 21 kha kan i thawh. Kan i thawh i Chicago in kan i thawh i zan khuate kan zuang i har ngaingai. Delhi ah suimilam 17 kan mongh hnu ah vanlawng cung kan um hnu ah Delhi kan phan i kei le bang cu zan riah zong ka ei kho ti lo, a zan kan it colh. A thaizing zingka tein Aizawl ah kan zuang i Aizawl tu ah khan zarhpini ah phung kan chim i Laiholh an holh venak khua pakhat ah khua tiah sorry biakinn pakhat ah phung kan chim. Anmah tu cu Mizo holh an hmang ko nain Laiholh an theih ko an ti caah Laiholh in phung ka va chim ve. Kan hawi le dang zong cuticun phung an chim i a kip tu ah Saiha kan lan. Saiha in kan i ṭhen hna. Kan hawi le cheu oh cu hlan ah Delhi ah hin tutan hi pastor pawl hong tlung hlah u tiah nan kan ti lengmang ko an kan ti. A cheu kan hong tlung ti hlah an ti ko nain Delhi ah kan vai tong dih. Atu hi Chin Global Chin Humanitarian and Relief Committee timi an um i New Zealand, Australia, Norway, Denmark le cun USA pawl ai fonhmi in an rak tlung ve. Cucu Delhi ah khan kan dihlak tein kan vai tong hna i Aizawl tiang kan kalṭi hna. Aizawl tu in kan i ṭhen hna i Saiha in keimah ka hawile pawl he zong kan i ṭhen i ka hawi Benjamin Sangbawi kha tuan deuh rak tlung i kei tu Saiha ka riak i cuticun Laitlang le kan kal. Laitlang ah hin mipi he Laitlang ka ti tikah Thantlang peng kha va si ko mu. Mipi he kan i tonnak khua, bia kan i ruahnak khua hi Tikir, Hmunlipi, Hriangkhan, Thau, Thangzang, cun Sihhmuh, Bungkhua, Lungler, Sopum, Tlangpi le Tlangkhua tiang ah Tlangkhua cu khua khualei hnih ah hin mipi he tonnak kan nei. Cun Khrihfabu nih nan kan rawnhmi phaisa zong cu pumpak tein CDF Thantlang an headquarter Thau le Hriangkhan karlak i Rufiang timi ah khin an um i cun headquarter ah an upa te nih ṭha tein an rak kan don i phaisa te zong cu ka va pek hna. Thlacamnak te zong kan nei, biaruahnak saupi kan nei, hmaan hna kan i thlai i cuticun vei lunglawm tein an kan cohlannak kan hmuh caah khan kan i lawm ngaingai. Hmanthlak te hna pawl hi tar ka duh nain anmah nih Zapi hmuh ding cun kan tar piak hlah u law pumpak caah cun poi lo nain hmanthlak tar tuk kha ṭha rua lo tiah kan ruah an ti caah khan kan van tar lo i Facebook zongah ka dang zongah kan tar lo i tuzing zong ka van tar lo nak a si. CNF tu cu vei a khemh bak ah hin va riak ko sih tiah kan ti i Benjamin Sangbawi he cun a khem ah kan riak. Khrihfabu nih dollar thong nga te nan ka ronhmi zong cu Farkawn khua a ummi Aa Lian nih a ka bawmh i facang tun 200 le tun 50 a van phurh i cucu kan phak ni bak ah a rak tlunpi ve i Bethel Christian Baptist Church tiah ka chimh lengmang ko hna nain anmah zong cu ka chimh ko hna nain an philh, an min kha an philh i keimah min in an ṭial i vete zong khi receipt te zong an ka pek i ziah ka min in nan ṭial ti nan khua min kha a theih in kan thei kho lo an ti le va si ko ne seh ka ti le keimah ka receipt ah khan keimah min lawng i facang tun 200 le tun 50 lawng kha si lo, CEBC pawl nih zeimaw tuk an hlutmi vialte zong kha a dihlak tein an van ka kuat le ziah hi cu keimah hlutmi a si lo e ka ti len zong ah te khan va si ko rih selaw va chim te ko hna an ka ti le a cazin cu a pahnih bakin a um le kanmah tu cu tun 200 le tun 50 kha CNF khem ah cun kan va pek hna ti kha chim ka duh. Cucu Khrihfabu nan rian fialmi a si i a zan zong ṭha tein biaruahnak le hawikomhnak kan ngei hna ti kha cucu a tawinak in van chim ka duh. Kan hmuhmi ah hin thil ti hin a um. Ralzaam pawl hi inn a neitu khua ti ko sih, Thau khua kong ka chim si ahcun Thau khua i inn a rak neitu hna cu lo ṭha tein an nei, leikuang ṭha tein an nei i an har tuk lo. Sihmanhsehlaw Thantlang in maw, Hakha in maw, tlangzar in maw ti bantuk i ramṭho in maw ti a hong zaammi pawl cu lo an vat manh ti lo. An hong zaam kha November ah vong si cang i lo an vat manh ti lo i lo an vah manh ti lo caah hin rawl ei awk cu an har ngaingai ko. Kawlram lei in facang a tlungmi um pah, cun India lei in tlungmi an um pah i cu rawl tu cu an har ngaingai ko ti kha cucu kan hmuhmi thil pakhat a si. Kannih kan ruahnak ah a caan a sau ko cang i rawl hi a hau ti rua lo kan timi kha a rak si lo. Rawl hi a har ngaingai ti kha pakhatnak kan hmuhmi si. A pahnihnak ah Hlanlio i Thantlang peng ah hin sizung tampi a rak um i Lungler sizung, Tikir sizung ti bantuk maw, Thantlang sizung ti bantuk maw, asilole Hmawngtlang sizung ti bantuk a um lenmi kha atu cu sizung kha um kho ti lo i an i rinh bikmi sizung cu Tikir khua a si. Thantlang sizung i ummi thilri vialte zong kha an lak dih i Tikir sizung ah cun an chiah i Tikir sizung hi an i rinh bikmi si i Dr. Amos nih khan ṭavuan a lak, nurse pathum an um i Tikir sizung hi mizaw tampi an kal. Sinain hlanlio tluk kha Tikir sizung zong cu Thantlang sizung cu a tluk ti lo. Cu pinah cun zeidah um rih tiah cun a lam a har ngaingai. Hriangkhan khin kal a si i Zahnak tlang te hna, Vanzang tlang te hna, cun Khuahring tlang te hna caah cun Tikir sizung khi va panh har ngaingai i mizaw zual deuh cu Tikir kal ti loin Aizawl lengmang in kalpi si an i harh ngaingai ti kha kan hmuh. Aizawl kal hi Rengkun kal bantuk a si lo. Mah ram a si lomi um hi a har ngaingai. Aizawl khua hin mu holh zong thiam si lo, phaisa le ngeih lo a si, cu pinah mi ramdang a si tikah le motor man zong hi a fak tuk hringhran i Aizawl sizung kal hi a har caah hin va si kho selaw kan ram chungah sizung tete le sii-ai hna hi pe kho hna selaw ti cu saduh kan that i cucu pahnih cu kan va hmuhmi thil pakhat Pastor Fellowship lei in kan hmuhmi pakhat a si. An chim lengmang bantuk khan CDF supporting committee ah khan kai tel ve caah khan a CDF supporting kong zong cu kan va ruat ve hoi i tlangkhua kan riah lio ah hin Zophei lei in ralkap an ra i zeiti dah nan rat kan ti a vei ah tlangzar ah kan kal lai ti si. Cucu tlangzar kal dingmi minung 30 hrawng cu kan hmu. A thaizing zingka tlangkhua nih cun minung 150 caah rawl hong kan pe u an kan ti le rawl chanh ding kan si le tiah an ti. Zeitindah vok hna nan thah ne kon lai, sa lo cu an duh lai lo tiah kan ti hna le vok zong hi a ba bak in kan thah ko ti si le cucu raltu mi hna caah cun tiah kanmah zong nih hin kan phaisa chungin zeimawzat te khi vok cawknak cu kan pek ve hna le cucun tlangkhua pawl zong cun rethei ngaingai. A zan kha an i kah i cu i minung pariat an thih ni kha si kan ngaihchia ngaingai. Cuti bu cun CNF le khan kan malan ti kha chim ka duh. Atu lio cu a har ngaingai ko. kan hmuh lomi thil khi a cang lengmang i kan tlun hnu zongah nan van theihmi cu Thlantlang khua kha an duah ṭhan i ka nu inn kan sakmi zong kha a kaang ve ti kha van cucu kha kha ka ngaihchiat tuk bia kha si lo mu. Cu hlan cu a kaang lo sual hnga maw ti khan kan ruat peng nain nikhat kha cu kaang te ko lai tiah kan ti. Nizan ti ni te kan sak ve mi ka si le ka nau le pawl cun ngaihchia ngai te rethei ngai kan sakmi kha kaang ve le sinain zapi te kangh a si ko le hi hnu zong hi an khangh chap ko lai i zeitluk tiang khi dak kan tuar te lai ti kha a fiang rih lomi a si i kan va kal tikah hin cucu a chia lei kap kha hei chim ko ning law kap khat lei in thil ṭha mi cu si tiah cun nai ah khan khoika vei ah hmesian ka chimh le pastor pawl hong tlung ti hlah u tiah an in ti hna ti kha an ti le a si lo, tlun ding a si. Thazaang tampi an kan hmuh in an hna ngam deuh. Zei kan va tuah piak khawh hna lo zongah bia kan i ruah i thla kan cammi hi an caah hnangam deuh ngai a si caah hin a tlung khomi cu thazaang pe khomi hi tlung lengmang ding a si ko ti hi keimah ka hmuh ning a si. Cun mi inn ah ralzaam pawl hi mi inn ah an rak um i har ngai in mi ṭuang tang ah anmah chim ning ahcun zinglei bak i ihphah fim zanlei i khi a kenne a ummi ihphah va lak i tuah ṭhan lengmang kha kan i harh tuk a timi pawl kha inn tete hna lo tete hna an van ngei ve i an inn hi cu a chia ngai ko rua tiah ka ruat nain keimah nih cun an i lunghmuih ngai, mak ngai ti ka ruahmi si. Mi inn tangah an kor le cu zong cu an i lunghmuih ngai ko. Kei ka nu inn hna he keimah hmuh ning ahcun chia bak ka ti le thlalang awng zong um lomi pit khupi an sakmi inn kha kanmah inn te sin ti le thanuam ngai khin an um le a ṭha ngai ka ti. An coka zong hi ṭuang zong an phah kho lo le vulei bak ah coka kha si ko le sinain cu zong cu vai duh ngai le zei si hmanh ah an i neh khi an lung khi a hong ṭhancho lei kap a si cang i anmah chim ve ning ahcun kan hi zei kan ti hnga, Thantlang an duah i an zaam lio hrawnghrang ah hin cun thil zei hi dah kan i lak lai, kan phurh lai ti hmanh hi kan thei kho lo ti kha an ti. Cu an in a kangh hnu atu lawng hi kap khat lei in Mirang holh i trauma an timi lungthin buainak khan an van dam deuh khi si cang le biaruah zong an nuam ngaingai cang i an trauma zong kha a dam ngaingai cang ti kha kan va hmuh caah hin cucu kap khat lei in kan tha a nuamnak a si. An sining hi a vong rem deuh kan ti lai cu, a rem deuh lo hmanh ah khin an lungthin kha a hong dam deuh cang i tei hlan lo paoh ral kan doh la ti kha an i timhmi a si ko ti kha van chim ka duh. Atu lio cu nan theih bantukin kan ram kong hi vawlei cung nih a tuaktan ti lo. An tuaktanmi cu Ukraine kong an tuaktan le Ukraine kong an tuaktannak ah kan ram nih an philh pah. Cu chin chap ah nizan tihni te cu minung 21 Texas state ah ngakchia 19 sayate pahnih an thihnak thawng nih khan atu hrawnghrang American lungthin ah hin khakha um le kan ram kong hi kan daithlaih sual hnga maw ti hi ka lung ah um i thlacamnak in kan ram caah hin biatak tein ṭang rih ko usalaw kan chawva zong hi kan ram caah hin pe rih ko hna usih ti kha chim ka duh. Ni khat khat cu aho Thantlang a kangh caah khan Thantlang ka hei ti tawn i atu cu Dokṭhek zong a kang, Ramthlo zong a kang, cun Tlangzar zong a kang, cun Ṭal zong a kang, an duah thluahmah ko le ni khat khat cu Thantlang lawng hlah a kangmi khua vialte ah lunglawm tein kan luh i lunglawm tein inn kan sak khawh caan te caan hi um te ko lai ti hi ruahchannak nganpi kan ngei i Pathian sin tu ah thla cam cio hna usih ti kha cucu a tawinak in ka khualtlawnnak report kha ka van in pek duhmi hna si. Bible cathiang ka van rel la. Exodus 32 chungah hin caang khatnak in caang ruk tiang sau nawn in ka van rel la. Moses cu tlang cungah khan saupi a um i a rung ṭum ti lo tikah khan Israel mi nih cun Aaron kha an pumhhnawh i Izipt ram in a kan chuahpitu Moses kha zei a can kan hngal ti lo. Cucaah cun a kan hruaitu dingah Pathian kan serpiak tuah, an ti. Annih cu Aaron nih khan nan nupi le nan fapale hna le nan fanule hna nih an i tonhmi sui tumbul kha va phoih hna u law rak pu hna u, a ti hna. Cucaah mi nih khan an dihlak in an sui tumbul cu an i phoih i Aaron sinah khan an rak put. Tumbul cu a lak hna i a tit hna i a thlet i cawfa pakhat ah a ser. Maw Israel mi hna, hihi nan Pathian cu a si. Izipt ram in an chuahtertu hna nan Pathian cu a si, a ti. Cun Aaron cu a thin a phang i sui cawfa hmaiah cun biakṭheng pakhat a ser i mi zapi cu thaizing ah Bawipa upatnak caah puai a um lai tiah a thanh hna. A thaizing zingka te ah cun khangh thawinak sa kha an thawi hna i hawikomhnak thawinak caah saṭil kha an rak put hna. Mi zapi cu ei awk le din awkah an ṭhu i nuam ngaiin an um. Israel tuanbia hi zeiruangah dah Pathian nih hin Israel mi hna a thim hna i Israel tuanbia hi tluk tam in Bible ca in an ṭial hnga ti hi Bible thiammi hna an ruah lengmang mi cu si. Cu lak hmanh ahcun a buai ngaingaimi thil tampi lak hmanh ahcun pakhat cu Aaron le Moses kong hi a si. Aaron le Moses hi Kawl holh in cun an i ṭuai nain ai ṭuai kho setsai lomi hi an si tawn. Cucu hi tuanbia chungah hin kan hmuh. Cu lakah cun Israel tuanbia ah hin Moses kha hruaitu a si ko nain zeimaw thil a hung can tikah mi nih i zohchunh hna seh ti te a si tawn ko rua. Hneksaknak nganpipi hi an tong lengmang. Le cu hneksaknak nganpipi an ton caan ah hin a buai cemmi cu zeidah a si tawn tiah cun Moses hi a lung a dong i Pathian sinah hin a zai tawn. Le Moses le Pathian an umtuning cong zong hi phundang ngai si Bible cathar he ai dang ngai. Moses cu nan theih bantukin Faro siangpahrang inn ah siangpahrang fa bantukin a tlonglengmi pa kha lainawng ah a vai cang i cu lainawng a sinak kha an ka phuan sual lai ti phan ah ramtang ah a va zam i Hawidang bantuk si lo Moses hi dai tein tu ka khal lai le hitin ka um cang ko lai ti a ruatmi a nupi a pa hi tu tampi ngeimi si caah a nupi pa sin i hnangam te um hi a duh cangmi si. Mi cheukhat Laimi hi khuate ah dai te um hi kan duh ve. Ka hawikom ṭha ngai simi Tony Ngun Uk nih hin a ka ti lengmang. Cawbuk ah cawzuat bak hi ka duh ti. Amah cu Japan tan zung ah reng sang tak i a ummi si nain ka pension cun cawbuk ah caw ka zual a ti. Khuate bak i um a duhmi hin um ve. Moses hi khuate bak i um a duhmi si. A tuanbia um tuning cangah mu. Ma cu khuate a umnak ah cun Pathian nih a va auh. Israel hruaitu dingah kannih pawl hi hruaitu kan duh le he kan i cuh. Anih Moses cu a duh lo lawng khi si lo. A hei el rih Bawipa ka duh bak lo, ka huam bak lo a ti. Cucu Moses umtuning cang i kan i dan ngainak Pathian hi a duh paoh in bia a chim ngammi le a ruah ngammi Moses mak ngaimi si. Hong ko ti len zong ah duh lomi. Cucu a rian ṭuan taktak tikah har taktak in a ṭuan. Israel mi hna a hruai taktik hna ah hin Pathian nih a umpi ko nain har ngang in a hruai hna i cu a hruainak hna hmanh ah hin a har cem thil pakhat cu atu nai i Baibal ca ka relmi kha si. Pathian nih tlang cungah Sinai tlang ah a auh i kha nawlbia pahra i a ummi ni sarih ni hi nan ulh lai timi kong kha a chimh. Atu nai ka relmi Exodus dal 30 le dal hnih si loin dal 30 le dal khatnak kha rel hmanh u. Dinhnak ni kong Bawipa nih a chim. Keimah zong niruk rian ka ṭuan le a ni sarih ni cu kai din ve ko hi. Niruk chung ka ṭuan i ni sarih Sabbath day nan ulh lai ka timi ni hi din u law ul u a ti a chimh cuahmah lio i nawlbia kha lungpher pahnih cungah a kut bak in a ṭialpiakmi thaizing bak ah hin hneksaknak nganpi a tlungmi cu Aaron sinin a phan. Cu Aaron nih sin a phanhmi zong hi si lo mipi bak khan si hoi. Cu mipi pawl nih cun Moses hi a um ti lo a bia kha mu. Moses hi a um ti lo le hruaitu dang Pathian kan serpiak ti lo si cu. Hihi ka ruat tawn a bia zong hi hruaitu hi minung a si awk si cu Moses hi minung a si cu mu atu tu cu hruaitu dang Pathian ka doh Aaron nih cun a ser la cu mai hi ka khuaruahhar ngaingai si a ngaingai tiah cun a dang ka cu vum ko seh a dang khuaruahhar thil cu vum ko seh law Rili Sen an ten an tan i cucu Rili Sen kha ai cheu i an kal i an chuahka zongah Miriam a lam tiah an ti i Miriam lamnak le nuamhnak vialte Moses farnu mu zong cu atu tiang kan hei cawnmi thil kha dawkaw annih kha mipi bak nih khan hruaitu dang Pathian ser ding kha Aaron an fial cu. Aaron zong cu Pathian thimmi Moses ca bia chimtu a va si ko nain a zeitindah ka va si hnga hneksaknak kan timi hi cuka cun ma chuah hnga thei hlah. Si ne lo le nu he pa he mu nu lawng zong ti lo nan fanu nan fapa ti kha lio fapa le tumbul i ton dawh si ve hi. Cu tumbul cu sui si la ti si fawn. Cu sui kha van keng u van pu ti si le khuaruahhar sining cu hruaitu ca ding Pathian kha dawh ser dingah an sui tumbul cu an pek cu. Le cu an sui tumbul cu Moses nih cun a tit a tit le cawfa a ser ti si. Aaron nih Aaron nih cun cawfa a ser ti si. Zeicahtiah cawfa hi an, an biak hnga ka ti. India ram ah kan kal le caw cu zeitluk i motor kan tammi motor ai tlaih dingmi le a buaimi le ai simi tam lakah caw an hmuh cu an dir bak kala pawl ka ruah tikah hin Aaron nih sui cawfa sermi hi Israel pawl hi caw hi lam an rak uar tuk ve ti hmanh khi ka lung a um. A zei si hmanh ah cu caw cu sui a si le cu sui cu an biak. Pathian nih hin Israel pawl hi hneksak caan a za ko rua tiah a ruah i a hneksak hna zong hi a si lai tiin ka ruah. Zeicahtiah Exodus 20 ah khan dawhaw keimah hlei in a dang pathian ahohmanh nan bia hna lai lo. Siasal hrimhrim nan i ser lai lo tiah a ti ko hna cu. Cu bu ah cun dawh 32 ah cun Aaron cu sui cawfa cu an serter le an biak ko cu. Pathian nih hin hman a kan duh tikah hin sersiam a kan duh tikah hin a kan hneksak hmasa ti hi a lang. A kan theih lo ruangah si lo, a kan zumh lo ruangah zongah si lo, kanmah le kanmah kan fim khawhnak dingah, kanmah le kanmah kan i hngalh khawhnak dingah hin a kan hneksak caan a um ko ti hi ka ruat. Kanmah Laimi zong hi American kan phaknak hi kum 15 a si na, kum 12 si na, kum 10 si na, kum 10 cu kan si viar cang rua ka ti. Kan umtuning cang van zoh ah hin tuchun hi cu hneksak caan kan si cang rua ka ti. A kan hneksak thluahmah. Bu ṭhennak hna a kan hneksak. A cheukhat cu zei kan ti la, chaw le va hna na kan hneksak. A cheukhat cu reng hna na kan hneksak. A cheukhat cu thil ti khawhnak hna, biachim khawhnak hna na kan hneksak le tu hi American ummi Lai Khrihfa zong hi Israel mi hna Moses um lo karah hruaitu thim dingin a hneksak hna bantukin kan Laimi zong hi a kan hneksak ve rua tiah ka zumh. Baibal caṭialtu nih hin a ṭialmi lawng si loin kan sining zong a si rua ti ka ruahmi cu sui khadawh biapi bik ah an van chiah ve cu mu. Sui khadawh Pathian ah an ser cu. Atu ah hin chawva hi kan Pathian a si sual maw ti zong hi ruah ngai ve ding cu kan si ko. Ruah pak lo pi khin dawh chawva hna hi kan Pathian a si zuar ko cu. Pathian hi rili sen a kan tanpitu a si ti theih peng i Miriam bantuk kan lam ah khan cun hi Israel mi hna nih hin Moses um lo karah hin Aaron hi sui kan serpiak tiah an ti lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw kan chiatnak kan kan sifahnak san kan tlaih lonak ah hin cun hneksak phu hmanh kan si lo le kan sining pin Pathian kan hei upat le kan hei biak le sihmanhsehlaw tlawmpal te kan van ṭhat deuh kan inn lo hna ṭhat deuh kan sining hna kan van i rem deuh ngandamnak kongah doctor hna kan herh ti lo kan insurance le kan medicaid hna vong ṭhat viar i Laitlang lei phaisa zong a herh ning in kan van kuat khauh hrawnghrang ah hin makha caan ah khan Pathian nih hin sui caw tum te sui caw fate van ser i van biak ding hi midang kha hneksak ding in a van fialmi hna hi an um tawn rua ti hi ka lung ah um peng. Thil pakhat te hei chim lo ding nih hei chim ko ning law. atu a ra laimi June thla dih ah hin July ni khat si rua ti ka ruah. CBC USA thimnak kan tuah la. Cu thimnak ah hin sui caw fa a chuak sual la ti ka phang ngai. Sui caw te kha mu hong chuak la Pathian ka van phil la le a GS hrawnghrang a chairman hrawnghrang kan vong buai la le chim lo le chim lo na kan chim viar hoi la le cucu Pathian nih hin hneksaknak nganpi pakhat ah a kan hman la ti ka phang tuk. Thlacam zuam hna usih. Kan Khrihfabu zong hi kan si ti la lo dawh. Kum hnih kum thum chung cu a kan hneksak ve tiin ka ruah. Sinain atu a ra laimi 2022 kum thong nih le kum 20 le kum hnih thim hrawnghrang hna hin cun sui caw fa um ti la ti hi ka zum lo. A um sual citcet ahcun kan lo hoi ko la. Le cucu aho paoh zong nih hin ruah lengmang ding a si. Bible catialtu hi Kawl holh in a te seih in an tial tawn le mu. A thaizing zingka te ah cun khangh thawinak sa kha an thawi hna i hawikomhnak thawinak caah saṭil kha an rak put hna. Hawikomhnak thawinak atu hrawnghrang i Facebook i a lar ngaimi thil pakhat zei ruang ah dah keimah caah hin a hung chuah hnga ka ti. Barbecue rawh si. Hawikomhnak thawinak. Ai lo ngai ka ti cu a. Barbecue rawh ruangah hin dawh zinglei pum lo hna nan um ko cu aw. Zarhpini zing pum lo hna. Zarhpini zing ka ti tikah midang cu zanlei an i pum e. Zanlei pahnih hrawng ai pum mi barbecue rawh ding si ahcun pum lo bakin hawikomhnak thawinak ah zeidah an tuah ti ahcun saṭil kha an rak put hna. American ram ah hin cu bantuk sui caw fate hawikomhnak thawinak zong kan nei ve. Cucu barbecue rawh kha sual ka tinak si bak lo. Cu barbecue kan rawhmi nih cun hell ram zong a kan kalter la ti ka zum lo. Vanram kainak a dawn la tinak ka zum lo. Sihmanhsehlaw Pathian kan biaknak ah hin a caan caan ah cun sui caw fa tete hi kan i neih cio. Cu kan i neihmi nih cun a kan hruaitu ding Pathian a simi kha Pathian kha hruaiter ti loin ma cu sui caw fa cu hruaitu ah kan ser le a pawngkam ah cun dal 30 le dal hnihnak kha hei rel thluahmah hmanh u an laam timi um rih cu. Ama cu sui caw fa kam i va laam zong cu Israel pawl hi a zeitin hme si ne hnga zei hme a cu rili sen cu an tanmi vialte le cu tikha vialte ti thlum i an sermi vialte le ti um lonak i Moses nih lungpi a sawh i ti chuahnak vialte le mana changreu vialte le mimte vialte cu van philh duak i Bawipa kan herh ti lo caan ah hin cun sui caw fate van i ser ziar hi Laimi kan hmang sual la ti hi ka phang tuk. American ummi dihlak kan si pinah kan Khrihfabu zong nih hin ruah ngai cu kan hau ko rua tiah ka ruat. Atu hi tuchun nai cu ai pummi kan hong tam ngai i kai lawm ngai te. Mi a lem tikah hin pumh duh lonak sui caw fate hna kan nei men ko cu. Kan Pathian hi a kan hruaitu a si ti kan rak theih tuk ko nain kan zumh lo zong khi si lo eh a ton zong in kan ton ko eh Moses bia i kan chim si ahcun lungpi a sawhmi ti zong hi kan rak din ko eh Moses ti sawhmi zong mu mana changreu zong hi kan rak ei ko eh asinain kha mana changreu zong kan herh ti lo lungpi ti zong kan herh ti lo kan motor hna ṭhat vuahmah kan inn cawkmi thing hna kan van zuar i a thar hna kan van i cawk kan fale hna private sianginn hna kan van chiah i cuti kan van um ah hin sui caw fate kha kan i ser ziar le sui caw fa hmai ah cun khangh thawinak ca saṭil te kan van i ken le zeizong vialte kan hei philh le a zeimaw caan i chimchiar eo lo harnak kan van ton tu ahcun ah Pathian nangmah thawng in a si kan ti ko nain kan van i nuamh caan ah hin cun sui caw fa a ṭhapi va si lo hmanh ah a chia hru te tal hi cu kan ngei rua tiah ka ruah. Cucu ngeih bak lo ding si ti hi ka hmu. CBC USA zong hi kan rum deuhdeuh kan ṭhawng deuhdeuh. Sui caw fa tete hi kan i ser. Atu keimah zong cu CDF supporting committee ka va si ko le hriamnam hna hi kan sui caw fa si sual la ti ka phang. A pawng hna kan lam sual la ti ka phang. A ngaingai cu hriamnam hna hi cu Pathian nih ral kan teinak ah ral kan teinak hmanh si lo kanmah an kan thah lonak dingah kanmah kan thih lonak dingah a kan defend pitu hriamnam khi voi si lo sui cawfa cu si sawh hlah seh ti hi ka thlacamnak cu si. Kan chawva hna hi kan sui cawfa si hlah seh. Cunak hmanh in a biapi deuh rua tiah ka ruahmi cu kan lungthin put hi kan lungthin put hna hi maw zei kan ti hnga bia sual hna lai u cih. Kan lungthin put hi sui cawfa si kho. Kan lungthin put hna hi Pathian sinah ap usih. Zeicahtiah Deuteronomy chungah dawh ṭha tein a kan chimh kha. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na sining dihlak in na dawt lai ti dawh si cu. Cucu si lo i sui cawfa te vai ser ziar i kan sining leng in hei ti ko selaw kan sining kha sui cawfa chiah i Bawipa Pathian biak lo i Moses um lo po le Aaron hawk kan serpiak ko ti i a nawl phiartu kan sinak hnga lo hi i ralrin kan hau ngaingai tiah ka hmuh. Thal a chuak la, tu hi kan i nuam la, kan khual kan tlawng la, kan vak la, kan vai la. Van nolh ka duhmi cu barbecue rawh kha sual ka tinak si lo nain barbecue rawh zong cu nuam ngai hoi la. Cu lawng hlah. Michigan cu puai um le kannih Khrihfabu cu puai kan i ziak lo ka ti tawn kha. Zarhteni puai kan tuah po le thaizing ai pummi kan tlung. A zei ruang ah cun dak si hnga? Kan puai tuahmi hna hi kan sui cawfa si hlah seh. Raithawinak thilri te maw van ken lai u cih. Hi ka han dawh ṭha tein a chim hi. Hawikomhnak thawinak. Hawikomhnak hna hi thawinak te rak um ve ko rua. Kan i hawikomhnak zong hi Pathian min in siseh law cu Pathian min cu atu nai i Bible ca ka chim bantuk khan Deuteronomy nih a kan chimh bantukin kan lungthin dihlak in Pathian hi bia usih. Chawva na duh lo maw nan ka ti la ka duh ve hme te nan duh lo maw ti nan duh hme te sihmanhsehlaw kan chawva cu kan Pathian a si awk si lo eh. Kan chawva cu a kan hruaitu dingah kan serchommi Pathian a si awk si lo. Israel mi hna nih dawh Moses um ti lo hi a kan hruaitu dingah Pathian dang kan serpiak ti si cu. Cu ser dingah Aaron nih a ṭha cem ti a ruahmi cu chawva va si hoi ai. Sui a va si hoi ai. Cucaah cun tuzing ah hin tawinak tein ruat cio law ti chim ka duhmi cu kan lungthin dihlak in kan sining dihlak in Pathian kan dawt khawhnak dingah zei kan ti hnga sui chawva sui cawfa tete hi cu i ser loin hawikomhnak raithawinak te hna hi zei i rel loin kan dihlak te nih hin Pathian hi kan biak khawh ahcun tukum ṭhal zong hi nuam tein Pathian kan thangṭhat ṭi lai picnic zong lunglawm tein kan hmang ṭi lai Father's Day lunglawm tein kan hmang ṭi lai Grand Rapids ah lunglawm tein civui kan tuah ṭi hna lai i June July lunglawm te kan um khawhnak dingah kan sui cawfa tete pawl vialte hi ser loin Pathian sin tu an lunglawmhnak chim usih law rili sen a kan tanpinak lungpi Moses nih a sawhmi ti kan dinnak le mana changreu kan einak vialte kha philh loin lunglawm tein Bawipa hi thangṭhat ṭi hna usih ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna si. Tampi kai lawm.